kaing hangin. Dagat dagat. Salamat Lord ining dagat. Bisag katilang dagat. Thank you Lord ni ining tanan-tanan bisan kaning bato. Digid mi kay balong maghimo ani salamat kayo Lord. Salamat sa kinabuhi nga imong gihatag sa ako sa amoang tanan Lord. Ikaw magapanalangin sa tanan tao babaw ni kalibutan. Magapasaylo ka na tanan among kasaypanan kalapasan di kanimo. Thank you Lord. O uban ni ko karon sa ako ang pagpauli sa ako ang kinabuhi Lord dalaygon gid ka kaayo. Thank you. I love you Lord and I know that you love me. Dili lang kay ako kundi ang tanan tao diri sa kalibutan. Thank you Lord.